Channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera Kitai. Nya iya udah datai anak temuai udah bemunyi tabuh iya. Anak gaga kita jauh-jauh uji ini kita kangau ke diatu. Nya anak temuai datai nusi ensera enggau jerita. Tabi bala menyadi, begulai baru kitai ba channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera kitai. Meri selamat pagi bala wai menyadi. Nama berita bala kitai ungkup ke sehari tu? Arap ke ati kitai lantang au sereta mujur semua pengawa mah eka dikereja kitai sehari tu. Perambu kitai mujur, pejalai kitai mujur. Baka nya iya. Lalu baka selama nyadika pengerak pagi kitai, kitai deka ningaka tampung ensera tiga dara bajik kitai ba tusun ke 19 mah sehari tu au tampung lemai kemari. Lemai kemari dipelabaka aku belala bala kitai ninga laban ke keran deka nemu sapa bagi orang ke empu sirat Eka nyau perenching tampak amat malam hari nyau bebendang dipeda endu Simai. Tak dilempai ke orang ba pala wong ba ai sungai kena jauh ari ujung bilik rumah panjai sida iya empu mega di Kerangan Peris. Iya ga bebau rengut bala wai nyadi. Sapa empu sirat Ngenyelai nya. Nya. Ha nyadi. Sebedau nya entadi. Enda ningat subscribe tauka langgan channel YouTube enda temai tu au. Ngagai bala kitai ke empai pia mega ke baru datai mega ninga ke ensera kitai baka pagi tu. Ngambi kita entadi enda tinggal lalu nemu lebuh maya aku ke bisi ngeluar ke ensera ke bukai udah tu ila. Bala wai nyadi au. Laban aku endang sigi enggau naka ulih. Ngelimpang kawa merindang bala kitai. Enti kita diau enggau aku, ku aku, sebilik enggau aku, nya nyau seredah ga jaku munyi sida anak mit. Amat bebendar amat aku ke bendar iya ngiga awak endur nusi ensera ke kitai tiap pagi tiap lemai. Baka tu nya. Tak lalu empai ngintu diri pagi tu tak dani tinduk ko jaku. Empai beberus ngeli empai empungas aku bala wai nyadi uh iga ngemendar nya da pia ko bala kita. Ba iya lebuh ke dani tinduk tadi runding aku puang tang lebuh maya aku ingat ke orang eka bisi dikenang kitai ba ensera tiga dara bajik tu dia da runding aku tadi lalu bejalai. Baka kitai ke bejalai turun ke umai, turun ke kebun mega. Runding ku nya tadi, aku empu bejalai lalu niki rumah panjai sida de Kerangan Peris lalu nemuai ngagai sida de Emperan Kelindang begulai enggau bala sida Mujah mah aku tadi sida Mensi, sida Ranggau mah sida tiga dara bajik kitai bau nya alai ku. Asai ke orang bisi madah, asai ke ku empu meda mega. Utai ke disebut aku, ditusik aku ngagai bala kita ngelama tu, bala wai nyadi idup orang nya ba aku au, amat metu semina ditengkebang aku munyi ke udah madah dulu ari tu. Ya, lalu berengkah kitai, sigi munyi iya tadi kena ku ngerandau bala kitai, anang leju ninga aku bejaku taja ku empai nusi ensera kitai au, bala wai nyadi kena aku ke ngerandau bala kita ngelalu penetai bala nyadi kitai ke baru datai mega. Isa kitai tu enda betemu mua, enda ngelala pangan diri menya kini. Au. Berengkah kitai. Ha nyadi lemai kemari ba tusun ke 18 aku ninggal kitai senentang endu simai iya ke bejalai tengah malam. Udah bekau iya ke kemi ba tanju ujung bilik sida iya empu laban tesium kebau chukup iya Pengerengut. Tak bebau rengut endar menya reti. Dititih ke iya berari nyentuk ke iya entedi datai ba kaki ai ung. Iya nya ai sungai kena jauh ari ujung bilik rumah panjai sida. Lebuh ke datai dia tena mukai mukai deh ko ensera. Dia dia bisi meda penampak nyau perenching tunga ngagai pala ai ung datai nya din. Nyadi ai ung nya berenggat tiga, manah rampa menua nya dia. Sigi tau amat endur ngelantangka ati endur bemain mah. Dia dia meda sirat selambar. Ya ga perenching. Enti nitih ke pematut de, enti kitai ulih meda mega. Sirat nya semina bechura mansau enggau bechura chelum aja. Baka ni ke tau perenching bala wai nyadi nya nyelai amat. Alin ati bala kitai ke ninga ka ke bagi tu. Au. Iya ga bebau rengut nyau nempuh baka ke dipalit orang ba idung tadi. Sapa empu sirat ngemau nya. Nya ga manah amat nyau perenching tengah malam tu. Lagi meh aku ngambi pia ku endu Simang bejaku diri nengali. Au nama agi deh lalu nyau gia nengah jalai eh kendang suah ditengah sida kulu kili mega ngelama tu tunga ke pala ai ung data nya din. Enda segi. Suah jalai turun ke babas menya pulai ngiga lauk. Reti ne tadi tengah laman da ujung bilik. Baka nya iya. Lebuh ke datai di pala ai ung nya dia tenda chamang-chamang dah kenu dia dendu simai lalu ngambi sirat ne tadi. Aa udah ke diambi iya nadai utai nyadi tang meh lebuh iya ke nyium sirat nya bala wai nyadi laban ke bebau rengut ne. Kena mukai mukai deh ko ensera. Dia dendu simai lalu rebah luput daya enda nemu utai agi. Tak garing garing dipela ai ung data nyadin. Nya. Nama kebuah alai luput. Eii. Kasih amat nadai orang meda nadai orang nemu. Apai enggau indai iya nyau ke udah ngulu pengawa mela pinang ba rumah panjai orang ari ili rumah panjai sida. Nyadi menyadi endu simai kitai nya endu runai endu lenjai benung bekuru ah seduai menyadi tinduk di sadau sida iya empu dah laban hari tengah malam. Sida serumah ga jarang tu bisi ga di rumah nyedia ke sida ke tuai, sida ke anak mit aja meh ke tinggal. Nadai nemu mah semua orang au. Nyadi pagi nya lebuh maya endu Runai enggau endu Lenjai tu ke dani tinduk Nyau begau seduai menyadi lebai ke nadai tepeda ke endu simai ngerimbai di tisi. Aka, dani nuan ah. Pia ku endu Lenjai laban iya ke pemadu biak. Dani siku nya. Nama utai diadi? Ii agi ka amat mata ku tu ke tinduk iya ga chelap pagi hari tu, pia ku endu Runai. Kini kaka tua nadai ah. Iga ngenemu nya iya ke dani dah. Enti ngelama tu tak digerak iya belama mah tua tu baru dani tang pagi tu nadai ngerak tua nyu aku ke dani dulu ari tua pia ku iya. Lalu ensugau tudah endu runai tadi. Apu amat nya diadi aram. Kada enda udah berapi dia sigi danu iya tu laun dani. Lagi ka nuan ninga jaku iya. Enda patut indu dara ngemuruk tu pia ku iya. Anang belaki ngapa. Pia ko. Nya meh jaku endu Simai ke suah amat ngajar endu Runai ngendu Lenjai. Anang buruk, anang lembau lebuh ke angkat pagi hari lalu nanggar ka asi pia ko. Sigi enggai orang bemenantu kitai. Sigi enggai mega orang lelaki ngambi kitai ke bini enda pia? Emm. Aa udah nya tadi lalu beguai seduai menyadi tunda udi nurun tangga di sadau nya din. Nyadi indu Runai lalu belanda ke dapur nya kin. Lalu endu Lenjai mega pansut ke ruai datai ke tanju. Tang mah pagi nya nadai seduai tepeda ke endu Simai. Datai tudah endu Lenjai tadi di tanju. Meda nadai dia ga endu Simai lalu belanda gia nurun ke baruh rumah nya kin tengah laman. Di perening iya sebelah baruh rumah sida en tadi engka tak bisi ga ka nya benun kani babi enggau manuk tang nadai. Empai ayan empai angkat meh sida serumah deh pagi nya tumu semina ke udah tampa tanah deh ko ensera. Apu kini maka aku tu. Enda patut nemu nya nyawa ke pendai nya kin. Heh. Lagi mah. Ngemai aka Runai ngabas ke pendai nya kin. Engka temenung bebasu ke gari enggai kediri. Pia ke endu Lenjai bejaku. Alu belanda ga pulai niki ke rumah panjai nyadi endu. Runai deh bala wai menyadi. Baka nya mega meda aka indu Simai nadai di dapur nya dia. Nyenguk iya ngagai taju ujung bilik. Nadai gia meda dia. Lalu belanda gia deka pansut ke ruai ka madah ke menyadi indu Lenjai. Iya melebuh ke ngebak ke daun pintu sida, daun pintu ruai deh. Nyau telantak seduai siku nya baru ka tama mega. Sama beguai, sama belanda. Nya. Akai! Lapa ga mata nuan enda meda deh adi. Pedis amat meh idung ku tu laban pala nuan. Hah! Nama utai ngasuh nuan berumban dah. Pia ku endu Runai seraya ke murus idung tadi laban endu lenjai tu ke baruh ari iya mimit dah telantak seduai. Eii dah ka ah. Nya mah alai ku tu ke berumban nadai ga ku meda aka endu Simai ditanju di tanah nya din. Kini enda meh iya. Tu sigi danu apai enggau indai tua lagi ti sema seduai datai. Laban kena nemu tunga kini ke aka nya pia ku endu Lenjai. Au nyo puas ke kalat-kalat nya dia, nyau rauh-rauh seduai menyadi nyunda ibuh ke orang bukai meh kempai dani sida serumah ne. Dia seduai lalu mutus ati deka ngabas ke pendai sida di baruh nya din. Aa nyadi lebuh seduai ke datai di pendai sida iya empu di Kerangan Peris mega pagi nya ko Ensera. Nadai orang din bala wang nyadi. Au. Diperati kenuai seduai tadi manah nadai mah engka tak bisi tebing seberai pia ku jaku nadai mah. Nya mah seduai nya menyadi ooh tusah amat ati lalu nyabak seduai tak beberap seraya ke duduk ba kerangan nya dia. Enda nemu nama utai ke deka digaga agi nyau temati ke utu. Pia ke takun mega. Kini ga tunga ka nya deh wai. Enda patut ga kitai tu beserara baru. Kasih kitai menyadi tulu enda puang ditinggang penusah. Enggai aku beserara enggau seduai deh wai aka. Pia ke endu lenyai nya ba seria ke merap endu Runai. Endu Runai nyau meliar ga mata iya. Bendar amat iya ngaum endu lenyai pagi nya. Nya kasih amat. Ooh bala wai nyadi. Udah lantang seput kenu ku jaku tu nyau datai baru ga penusah ke nuntung pengidup sida nyadi. Tak ari mit menya enda pia. Enda begulai enggau indai sida berenggan dara tengkung nyelang mega enggau apai sida ke benama Ranggau. Kasih amat tiga dara bajik kitai ba iya. Aa nyadi lebuh maya mata panas udah ngayan kediri mega pagi nya dinga da bisi bemunyi gandung perau baka ke ditekung orang. Mua ari ilai. Nya mah bala sida apai enggau indai seduai, sida mujah, sida mensi enggau sida serumah ke bukai baru pulai au enggau ngulu pengawa melah pinang orang. Nyadi laban tudah mujah tu ke ngeluan tadi, iya meh dulu meda lalu ngerara iya madah ke bini, Wai! Nama nyin ah baka anak tua bah. Iga ngenemu nya nurun pagi, mandi pagi deh. Ni anak tua siku da agi da endu Simai. Lapa ga seduai enta nyabak dinga aku. Pia ku Mujah madah ke bini iya Mensi. Iya ke benung duduk mega enda jauh ari iya ke besuar tadi. Ah lalu nguing tudah Mensi malik iya kulu endang sigi amat ga. Bah lapa ga bala anak tua nyabak deh wai. Jepat ke agi nuan besua nya. Pia ku iya. Nyau ka terejun ga indai orang nya bala wai nyadi laban ke beruban baban. Nyau kesal asai ati nyau kasak kasah. Iya ba perau langkan sida. Nya mah. Tan naka penega turang tulang diri tudah mujah ke besuar bisi mega sida serumah ke bukai ngemudi kia sama besuar. Iya melebuh ke datai di pendai, perau pelalu sangkai dia da mensi enggau mujah lalu belanda napatka anak iya endu Runai endu Lenjai tadi. Eka benung nyabak. Beberap seduai duduk ba kerangan dia. Datai dia lalu nanya. Anah, iya lapa ga seduai nyabak baka tu dah? Kini kita tadi dah. Ni aka seduai dah? Pia ko Mensi nanya. Enda nemu indai. Lenyau kini aka endu simai. Lebuh kenuai ke dani pagi tu tadi, sigi utai nadai meda iya. Au nya mindai. Digiga kenuai serap bilik sebelah baru rumah ujung bilik nadai ga meda iya. Pia ke enu runai enu lenyai. Madah ka apai enggau indai. Ha nyadi pagi nya amat tak begau ra rumah panjai. Laban ninga rita pengelenyau endu Simai. Iya kena temu kini penunga. Nyadi tudah mujah tu. Taja pia nanya semua sida serumah ke agi tinggal demalam deh. Nadai sida nemu sama madah diri empu ti benung tinduk deh. Laban tengah malam da endu Simai tu tadi ke angkat. Ka kemi ko jaku. Ooh tusah amat ati seduai melaki bini. Au baru lantang ga seput. Udah begawai tujuh hari tujuh malam da suba. Diatu nyau lunyau baru ga anak seduai siku. Meda ke bekenya tadi. Dia dah mujah lalu ngemai aya iya tuai rumah. Nguji ngiga endu Simai ba sebelah rumah panjai sida menya di seberai pendai di ulu rumah panjai ari ili enggau ujung bilik tadi. Semua utai bukai nan dulu lawa seduai tang mah penudi iya seduai ngiga sehari nya dia da mujah enggau aya tuai rumah nya tadi lalu ke ujung bilik napat ke ai ung. Ai kena jauh mega ari ujung bilik rumah panjai. Nyadi lebuh seduai ke datai din tadi, dia da seduai bisi tepeda ke bekau kaki orang tang meh nadai dia. Nemu mujah bala wai menyadi. Tau? Bekau kaki nya sigi bekau kaki anak indu Simai. Ah peda tak belanda deh tuai rumah pulai ke rumah panjai enda bepadah. Nyadi tudah mujah nyo bengit-bengit iya ka ngangau siku nya. Tega enda ga tuai rumah belanda. Kini gaya tu. Baka ke bisi utai dikerari. Ni nya dia dah. Pia ko mujah gining-gining sebelah ai wong nya dia. Datai ke iya tadi niki kepala ai wong nya kin mega. Tak Ba endur endu simai ke luput bala wai menyedi ke bendar iya. Tak berindik dia ira. Tang mah endu simai nadai dia. Nya. Kini ke endu simai kitai. Udah ke luput nyium bau rengut sirat selambar ke dipeda iya demalam. Amat berantu endar utai ke nyadi. Chukup nyelai. Lebuh maya mujah ke berati ke ai wong nya dia mega nadai gia berupai meda penyelai utai, nadai gia mega meda meda utai baka antu jelu kini tauka utai bukai. Au peda enda lama udah nya datai da tuai rumah nemu nya tadi ngambi tawak dia lalu diterantang ke iya di kaki ai wong. Engka ngicha ke endu Simai tadi bisi tedinga ke terantang tawak nya mah ko jaku iya. Sikar ga tuai rumah nya belawa nyadi tang mah. Lalu nadai nyaut orang nadai datai ke iya. Amat tak tusah endar ati tudah muja. Naka mah enti apai enggau indai sida nya nemu endu Simai udah lenyau. Hah deh. Ka benda udah tu ngiruh apai enggau indai sida nya baru ga aku. Hei, tusah ati ku enti baka tu. Kasih indai sida sigi nyabak di rumah dia pia ku iya. Nya reti tadi mujah kitai nyu abis runding iya tadi. Nyadi pemutus runding iya ke penudi iya enda tau enda mega madah ke tauka ngangau ke ranggau enggau berenggang dera tangkung nyelam empu. Iya nya apai enggau indai ke Ke bendar iya, eka ngadaka endu Simai, endu Runai ngendu lenjai kitai bala wai nyadi. Kenya iya. Ah pulai seduai tuai rumah bejari puang menya. Orang ke digiga nadai ga temu rita. Nadai dipeda. Nya meh sida serumah tadi. Nyau takut sida kenu. Laban ke udah berati ke gaya pendiau pengidup sida mujah sida munsi. Tak menawa ne lenyau. Pia ko sida lebuh ke berandau pengan diri menya. Diruai kini, dipenda nyadin lebuh ke mandi bebasu tauka nyawa. Sekali ke nya tadi turun sebelah tanah mega. Wai. Anak sapa mah ke dempu. Wai mensi kitai nya. Sekumbang sida ke udah datai di menua kitai tak nyelai amat. Ka enda lenyau enda temu kini penunga. Ih nya meh ku aku ai ah. Kada anak antu sida nya. Pia ku bala sida ke indu bejaku berandau pangan diri mega. Bala sida ke laki pun pia lebuh gawa di tanah ne. Unggal. Bisi nuan berati ngelama tu. Sekumbang wai mensi kitai nya ke udah belaki, belaki ke mujah, mayuh amat mutai ke nyelai nyadi nuntung kitai serumah. Suba enda lenyau ga kitai serumah. Deka dibai tuai rumah ngiga mensi empu. Tu diatu nyo anak iya ga nyau. Sapa memujah nya ke bendar iya dunggal. Antu mensia pia ko enda nemu unggal laban ke enda kala betanya enggau bebendar ke ngagai ipar mujah kitai nya. Tak begulai pia aja meng lama tu. Tang manah endar ga peda aku pia sida ke laki ke. Nya. Bala wai nya ti. Sigi bisi kitai betanya. Sapa mujah tu ke bendar iya? Anak sapa bansa nama agi iya? Empai kitai nemu laban aku empai nusi. Aku pun empai datai dia ga runding. Laban aku sigi udah ngamba ka bisi ensera mujah ila digaga aku. Arap ku ulih mau. Arap kita enda leju mah ninga aku kujah-kujah pagi enggau lemai. Ya bala wai menyedi dilengka kitai dulu mah sempa rampa pinang. Bala sida mujah enggau bini iya mensi iya ke lenyau anak seduai ke tuai ke benama Endu Simai. Kitai nyau pulai dulu ngenang Endu Simai iya ke lenyau. Nyadi ko ensera lebuh maya Endu Simai tu tadi ke luput udah bekau iya ke nyium sirat selambar iya ke bebau rengut di pala ai ung tengah malam. Dia dia ngasai ke diri empu tak labuh baka ke ditikau ke orang. Udah nya ngasai ke diri empu terengkah ba tanju rumah panjai orang. Nya. Nyadi lebuh ke terengkah dia hari meh nya benung ujan nyala tengah hari raya. Dinga nyo mentum utai ninggang tanju rumah panjai. Apu. Nama utai ke buang maya nya. Nyau merintum di tanju kitai nya dia uchu. Uji peda ulih nuan. Tak bala enda ga munyi nyau bedegum. Pia ko. Nyawa ini tuai orang. Madah ku uchu. Amat nya dini ka. Nama enda utai kelabuh. Hari tu ujan nyala. Pia ko orang nya. Peda telalu angkat dia. Nyadi lebuh ke datai di tanju tadi dia bisi tepeda ke orang indu siku. Tak benung gali laka-laka. Enda dapat angkat. Amat tak ketap-ketap asai atau dalam nya din. Laban ke kesal meda gam pemajik gamal indu dara eka labuh ninggang tanju nya. Tang taja pia. Enda gia berani ngelawa melawa nyadi laban kena nemu hari ni penatai sekali ke nya rabuh labuh ari langit kini. Tauka sengaja rebah dia kini ngaga diri labuh. Peda telu belada iya pulai ke bilik. Ini uji nuan meda alai nama nya ta orang indu dah. Nyelai endar. Pia ko uchu nya tadi uchu lelaki. Lalu iring iya ini tadi pansut tanyu nya kin. Nyadi orang rumah panjai meh nya pembegau mega sama bisi tepeda ke endu simai kitai mah kebendar iya bala wai nyadi. Iya mah kelabuh ninga tanyu au. Tang sida sama enda berani ngelawa semina ngemata sebelah kaki lima ari mua pintu mega ruai dia. Laban hari ke ujan nyala meh nya ga utai kelabuh merentum. Nangi mega sida. Lebuh maya ini tuai re nya ke datai kaki lima, amat bisi iya meda indu dara menya orang indu tak gali ba tanju sida iya empu. Wah. Lapa nyun tak gegi-gegi jauh tu. Uji ambi nyau iya nyuan kasian jauh peda aku. Enda dapat angkat. Udah ga tinggang ujan tengah hari tu. Kasih ah. Uji ambi ulih nuan nya. Pia ku ini madah ku uchu ke lelaki tadi. Ah meda ini ke ngasuh ngambi orang nya tadi. Amat tak takang bendar. Tak bebagi dua ati. Ka enda kin ini udah ngasuh ngambi. Ka iya ngambi ati iya irau bendar mega. Hah dah. Tusah amat nya enda pia bala wai nyadi. Nyadi tudah endu simai ulih mia meda ulih iya ninga tang menda dapat angkat laban disepi iya tulang belakang tadi asai ke udah patah tadi. Tau te enda patah ga gelegar tanju nya tinggang tubuh iya. Jaga tinggi endur kelabuh baka ke ditikau ke orang ku aku tadi. Lebuh iya ke merening ngagai orang lelaki iya ke benung bejalai ngelawa iya di tanju nya dia. Dia dati indu simai lalu belabuh kesal mega. Sapa orang lelaki tu? Amat siga endar ga dipeda aku. Dini menua menua alai ku tu terengkah tu udah indai apai. Pia ku iya bejaku dalam ati tadi. Nya bala wai menyadi. Dini endur menua alai endu simai kita nya terengkah. Sapa mega orang lelaki ke deka ngambi nya dah. Sapa mega ini tuai dah ngasuh uchu iya ke lelaki tadi ngambi endu simai dah. Nya nyu rangkai betar kung ba iya laban kalun enda ngintu diri pagi tu tak dani tinduk lalu nunga microphone nya tu nya lalu tama studio aku empu di di rumah diri empu metu au ketegal ke nyau keran amat kasih ke bala kitai sigi bisi mega nganti baka ke pagi tu mega nganti ensera kitai. Nyadi bala wai nyadi pia mega ensera tiga dera bajik kitai baka ke pagi tu kira ke telengka hulu nangka tu au. Tanah irau dah. Aku nemu bala kita agi belala segi belala belama ninga sagi empai abis dah. Udah abis siti tu agi ka kitai ninga nama ensera ke bukai. Au nya endang sigi baka. Lemai lagi kitai deka nemu sapa bagi orang lelaki nya mega. Sapa ini tuai nya lalu dini mega menua alai endu simai kitai terengkah au. Balat amat utai ke nyelai nyadi. Ukai enda ngambi sirat ne tadi. Endu simai tengah malam ne. Tau tak luput lebuh ke ngeleda tak terengkah ba tanju rumah panjai orang tak labuh dia. Ih, ba iya chukup nyelai. Ya bala wai nyadi arap ke udah tepindah enggau arap ke ati kitai lantang mega ungkup ke sehari tu laban pagi tu kitai udah begulai betunga duduk di ruai seraya ke ngintu diri. Ngirup pagi, ngirup teh, ngirup kopi tauka makai kini. Ha. Udah ninga. Udah ngenang tiga dara bajik kitai. Endu simai, endu runai enggau endu lenyai. Eka naka iya pemajik gama. Nadai endu kitai nyema. Nya. Au nya aja bala wai nyadi. Selamat bejalai ke pengawa ungkup sehari tu. Aku besampi kitai arap ke semua pengawa ke bisi dikereja kitai, perambu ke bisi diatur kitai mega bejalai enggau mujur ari pagi datai ke lemai. Au nganti kitai ke begulai baru mega lemai lagi au anak temuai sigi datai nunga kita duduk di ruai. Nampung ensera kitai tu. Aa nya aja mupuk aku, aku mega beka kita deka nurun gawa mega. Terima kasih. Oh, udah habis pia. Agi bela ama mati kita enggau ini kita tu dinga. Datai baru ila nya temuai au. Uji ke kitai ensera.